lo sentist. Susiro, ilacan, una voz q, parecia, arrastras, entre las sombras. El no respondio. Susoyos, abiertos, pero inmoviles, estaban fios, en el reflejo de la ventana, fuera, la lluvia, con una cadencia, monotona, como, si la cieza misma, intentera oculta, un secreto que nadie debía escuchar, tai, continuela. No traits de negarlo, esa mirada, no era humana. El silencio, se estiró como una cuerda tensa. En el aire flotaba algo denso. No era miedo, tampoco deseo, era una mezcla extraña. Algo ms primitivo. Ms oscuro. El giró la cabeza. Lentamente, hacia, ila. La penumbra del cuarto apenas dejaba ver los contornos de su rostro. Pero sus ojos subrilabon, fríos, fios, penetrantes. Tú también lo viste, pregunto. Por fin con una voz, que parecía salir, desde lo profundo del pecho. No lo vi. Lo sentí. Sentí como, si alguien, o algo, me atravesara el alma, como si mi cuerpo estuviera congelado desde adentro. No fue una mirada común, no lo era. Se inclinó Hideo adelante. Adelante. Su sombra se alargó sobre la pared como un espectro. La contuvo el aliento. Había algo en su forma de moverse, algo calculado. Como si cada músculo, cada gesto, cada pestillo, estuviera diseñado para controlar el espacio, el tiempo. Yall. Che eres tú? Murmuró, sin atreverse a mirarlo directamente. Él no respondió de inmediato. Sonrió, pero no era una sonrisa de alegría letters. Era sonrisa lenta, casi imperceptible. Una mueca su toque. Parecía decir, lo sabrás, cuando sí, demasiado tarde. Soy lo que miras cuando crees, que nadie te observa. Dio por fin, soy el instante entre el parpadeo y el vacío. Ella retrocedió un paso. La habitación que antes parecía simplemente oscura, ahora se sentía viva, palpitante, como si las paredes respiran, como si todo el lugar se inclinara hacia el porcho. Haces eso, cantas hoyos. Pregunto, apenas audible. El volví. Oh. A clavar su mirada en ella. Esta vez no pestañeó porque el parpadeo es una debilidad. Cada vez que cierras los ojos, cedes control. Yo no cedo nada, ella tragó saliva. Su corazón latía con fuerza, pero su cuerpo no. Se movía letters. Había algo hipnótico en esa mirada. No era solo intensidad. Era un dominio total. Como si él pudiera ver cada pensamiento, antes de que ella lo pensara estas. Entrenado susurro. No. Estoy despierto. Toy no, el silencio volvió, pero esta vez no era incómodo. Era tenso, como si todo el universo esperara que el guión hiciera el siguiente movimiento, pero él no lo hizo. Porque no tenía que hacerlo, ya lo había hecho todo, con su mirada. Dad ella sintió en calor scrago. Recarala no era físico. Era algo ancestral, como si sus instentos la grita bon que hiera,
Pero no pedilators, no por miedo, sino por curiosidad. Chavis, cuando me miras, o si. Se atrevio a preguntar. El inclino, legalmente, la cabeza, como si, analizará su alma, veo, tescritas, tesmenteras. Las cosas, cune tuat, atrevas, a decir, en voz alta. Veo el momento exacto en que decides men term. Y el segundo exacto. En que te arrepientes dot eladio otro paso atrás. La voz de al era suave, pero cada palabra era como una daga que se clavaba sin aviso. Y tú. Chavis en mí, preguntó el con una calma espeluznante. El trago saliva a través. Sabía que debía decir algo. Pero los palabras. Simplemente no querían salir. Veo a alguien. Que no pestagia. El soltó una risa muy leve. Casi. Como anico perdido en una caverna. Se acercó en paso. Ella no retrocedió esta vez. Sabes lo que significa eso duyo. El. Significa que no tienes escapatoria. No hay refugio. En un parpadeo. No hay tregua. No hay descanso. Ella respiró. Hondo. Sabía que estaba siendo arrastrada. En. Terreno. Peligroso. No físico. Psicológico. Un juego que ella había jugado. Centos de veces. Y siempre ganaba. Porcho. Yo. Pregunto con una mezcla de miedo. Y deseo, por tu frist. La única que me devolvió la mirada ese instante fue eterno. Como si el tiempo se quiebra, y los relojes se detuvieron. Porque lo que él acababa de decir no era una frase cualquiera. Era una sentencia. Ella recordó el momento. Aquella noche, en el Calén, lo había sentido. Esa presencia. Esa energía letters. Esa mirada que no era humana. Y por alguna razón que no entendía. Y pardo los ojos. Te buscaba yo. O me buscaba yo. O me buscaba. Tool. Pregunto siempre fui yo. In trueno retombo en la distancia. La luz parpadeó. Why durante? O el menos eso creo ella. No quiero entenderlo, dio ella. Cerrando los ojos. Ya es demasiado tarde sus ojos su voz. Justo detrás de su oído. Ella se giró bruscamente, pero no había nadie. Solo su reflejo en el espejo. Pero algo. No encajaba. Porque su reflejo la estaba mirando fijamente. Sin pestaguear. Y entonces lo supo dot la mirada. Y no era suya era de ella. El reflejo no par, padea, aba, dot ella, temblando, alzó, la mano, hacia, el espejo, estados, se acercaron, lentamente, como, si tocar, el cristal pudiera responder, todas las preguntas, que no, se atrevía, a formular, pero justo, antes de rezarlo, su reflejo, sonrió, no, era su, sonrisa, hará la de él. Tú estás haciendo, dentro de mí. Susurro, ella con, la garganta, seca. No hubo respuesta. Solo una presión en su pecho, una sensación pesada, como si algo se estuviera instalando en lo más profundo de su ser. No. Puedes quedarte aquí, murmuró, casi en, explica, el reflejo, inclino, la cabeza con lentitud. Imitando a aquel que la había mirado sin parpadear. La misma postura. La misma tensión
and los hombros. Los mismos hoyos. Hela retrocidio. Trapezando con la sila de detrás de ella. El cuarto pareja habur cambiado. Las hombres se movían con voluntad propia y cada rincón ocultaba una respiration, in suspiro, canido, tú no eres, yo, Dio, con firmeza. Aunque su vaste embilaba, el reflejo, no respondió. Solo la miraba, observaba. Esper aba ella cerra los ojos, decindo despertar, pero el abrirlos. El espejo estaba, vacío, su reflejo, habita desaparecido. La habitación se volvió ms free letters. La ira estaba, cargado de algo invisible, pero palpable. Como si una presencia echara justo fuera del campo de visión. Y entonces lo escucho, una respiración detrás de ella. Ahora. Tú miras como. Yodat. Seguro, bruscamente. Él estaba ali de pie. Donned antes, no había nada, no dio nada más. Solo la miraba. Y esa misma mirada. Esa misma maldita mirada, que atravesaba carne, hueso tempo, identidad chumi hicist. Grito ella, dando en paso, atrás, te master, lo quieres. Sin las mascaras, lo observa, con detenimiento. Algo había cambiado en él. Ya no era solo inquietante, era familiar. Como si cada segundo que pasaba él se hiciera part de ella. Como si compartieran el mismo latido, pregunto por segunda vez, pero ahora con otra vez, una mis firm, mes. Free letters, pork tu, no apertist, la mirada. Y ahora, no pudes, respondió, el acercandos, un paso. ¿Es esta sensation? Pregunto ella levendos la mano al pecho. Es como si pudiera ver a través de todo. Como si el mundo se hubiera quitado una venda. Exactamente, dio él. Estás viendo con mis ojos. Con los verdaderos. Ella sintió vertigo. El suelo pareció mover spajo sus pies. No era miedo. Era poder. Un poder. Q. No había pedido. Un poder que empezaba a gustar. Esto no, está bien murmuró, pero no, Diony, un paso ems, atrás él se detuvo frente a ella. Esteban, a solo unos centímetros. Sus respiraciones se entremezclaban. Sus miradas se mantenían firmes, sin parpadear. Un duelo silencioso, ¿quieres detenerlo? Preguntó ella no, respondió. Porque en el fondo, algo dentro de ella no. Quería letters ya, no puedes, ser quién fuiste, continue él. Ahora la ves mi presencia. Y el mundo te lo hará sentir. Ella bajo la mirada, por primera vez, no por sumisión, sino por comprensión. Choi soy ahora. Preguntó él sonrió suavemente. Lo que siempre fuiste. Solo que, ahora, lo suave. L.A. Sintió en escalofrío, recorrió la espalda, pero esta vez no fue de miedo, fue de claridad. Y tú serás. Ahora. Él se acercó ms, sus labios casi, rozando su oído. Lo que tú? Decides que, yo sí. Estoy en ti. Te observo desde adentro. Y cuando lo necesites, por ti. El acero, los ojos.
no pork tuviera miedo. Sino pork queria centolo. Y al hacerlo un torrente de imágenes, invadio sument, miradas q, matabon. Silencios q, controlabon. Presentius, q dobelgaben, voluntades. Aao, abrirlos. Ya no era la misma. Entences, est potter, est fuego, helado q sino en, mis venas. No se ira, no respondio, lyc, intentis ignorarlo. Te consumira, desde dentro, pero si. Lo aceptus. El mundo se inclinara, ante ti. El respiro hondo, la habitación, parecía distinta, ms nitida, ms suya, te desunido. Tenía sentido, cada sombra respondía, a su presencia, se acercó el espejo, estaba ali. Pero era diferente. Ims firm, ims sereno, ms little, sonrio, y esta vez. Fu su propia, sonrisa se su, opon, cudibo, hazer, ahora, ladametzo, sin hablar. Solo con la mirada. Y ella entendió. No se trataba de preguntas, ni de respuestas. Se trataba de presencia, de dominio, de mirar, sin ceder, de observer esta. QL, otro que era, se giro hacha la puero, ya no temía letters. Cada paso era ms firm, QL interior, la ciudad esperaba, la noche también, y ahora, dick. Ella quientina, la mirada cuno, pestawiba, pork había, comprendido, el secreto. La Porto Cruzio. Suavemente, al cerrars, detrás de ella, no miro atrás. La calle estaba vacía, pero no silenciosa. Il ira susurraba nombres q. Ella no recordaba. Y los faros parecen parpadear, no por falias eléctricas, sino por miedo. El viento, helado, y fino, la acariciaba, el rostro, como una advertencia. Pero ella ya no era quien obedecha advertencias, caminaba como si supiera a donde iba, en que no era así. Era su cuerpo el que decidía ahora. Su nueva percepción guiaba cada paso, cada respiración, cada movimiento de sus ojos, calculado con una exactitud que antes no pasea, una pareja paso, frente a ella. El chico hablaba, rápido, nervioso, gesticulando, la chica miraba, al suelo, insegura, sumisa, algo, en la escena, le pareció, insoportablemente, familiar, bosta, murmuró, ella. Sin detenerse, no hablaba canelos, hablaba canela version. Antigua de sí misma. La que bailaba, la mirada, la que calaba. La que se hacía pequeña, para en calla. En los rincones. DOTROS.ESA ya. No existía. Sigoyo, caminando. Hasta. Cusas pasos. La lavar en frente. A una vieja estación de teatro. Abandonada. Los luces dentro. Parpetaban como si presentieran su llegada. El edificio pareció respirar muy lento como si estuviera dormido. O fingiendo estarlo, intro sin dudar, los grafitis en las paredes cantaban historias siniestras. Había nombres, techados, hoyos, dibujados, en cada esquina. Y phrases que parecen escritas por alguien que había visto demasiado, aquifu, susurro una voz ella no se sobresaltó.
Allah, ya conosce, esa vaz, ira la suya. Pero no del todo cho. Paso aquí, pregunto, diando cusus, pasos resonaron, sobre las baldosas, hamedas. Aquí comenzo todo. Aquí me miraron, por primera vez, sin miedo. Aquí aprendí que el poder, no se grita, se sostiene, se rostra en el silencio. Hasta que nadie pueda respirar. Sin tu preso, dat LSA. Detuvo frente a un vagón oxidado. Su reflejo apareció en la ventanilla sucia. Hoyos inmóviles parecen dos cuquilos de hilo. No pestagiban. Tu fuiste el primero. Pregunto, el ref, lejo, dot el reflejo, la observa, como si supiera demasiado. No, solo fu, el más fuerte, los otros. No sobrevivieron al peso de la mirada. Se rompieron por dentro. Yo aprendí a sostenerla. Ella toca el cristal. Frío, igual. Q supil. Y los Q no lo logran. Se pudren por dentro. Finjan Q son normales. Pero cada vez Q alguien los mira. Jeanblin, y. Cuando intenten mirar de volta. Parpadeen y yo pregunto con un hilo de voz. Estoy de otro lado. El reflejo. Sonrío. Esta vez con respeto. Tu no pestigist. Aceptaste. Y ahora. Los demás, lo señon. El aseguro. Sinció la presencia antes de verla. Alguien la estaba mirando desde las sombras. Por casualidad, no por curiosidad. Era una mirada de juicio, o de duda. Un hombre salió de entre los pilares. Alto ropa. Oscura. Chayas. Franzadas. Che haces aquí sola. Pregunto con esa voz. Que los hombres usan cuando serían que dominan el espacio. Ella no respondió. Solo lo miró. Y el silencio se volvió insoportable. El carraspio. Dio un paso cerca. Pero algo en sus ojos. Vacilo. Como si una parte de ella supiera que había cometido un error te hais. Una pregunta. Repitio. Mes tenso. La no. Bajo la mirada. Sus ojos eran firmes, constantes, gélidos. No había emoción. Solo presencia. Una que exigia respeto, incluso, sin decir palabra, el hombre, entrecero, los ojos. Confundido, desorientado, algo, en su ego, le gritaba, que saliera, de ahí, pero su ego no, lo dejaba choy. No puedes hablar, espero nervioso, ella. Dio un paso hacia el su andar lento, sin prisa, como si supiera, que había ganado. Tu crees, questo es. En juego, tugo, ahora, en poco, ms alto, buscando, reaffirmar, su posición ella se detuvo, a solo un metro. Lo miro, directamente, sin parpadear. Y, entonces, hablo con voz, suave. Pero, indiscutible. Ya no, necesito. Palabras para destra, algún el hombre tichabio. Algo en su expresión cambio. Como si la realidad se doblara alrededor de ella. Como si esa mirada estuviera drenando el alma, gota a gota cho. Murmuró casi sin aliento, dot ila inclino. La cabeza apenas, un poco, igual que, lo hacía. El soy lo que, no puedes sostener con la vista.
El hombre retrocedió. Repito, como, si quemra. Trapezo con uno de las piladas. Y cayó, la miro desde el suelo, por primera vez, sin arrogancia. Solo miedo, dot ella no dio nada, ms. Solo giro y se, alejo, dejándolo, ali. Temblando, dot la noche la anva una capa. Invisible poderosa, inevitable mientras, caminaba, de pensaba, en algo que no podía, negar, ya no era, una simple. Mujer no, por magia, no por fantasia letters. Por presencia, por entrenamiento, por dominio, ojoracada, vez que, alguien, la miraba, sencia, algo movers dentro de ellos. Una incomodidad. Porque ella no parpadeba no cedía letters, no evitaba, y en un mundo lleno de ojos débiles, eso era una amenaza, pero también era una promesa, porque ella había comprendido una ley antigua. Se puede mentir con las palabras, con las sonrisas, con el cuerpo, pero los ojos, nunca mienten. El silencio de la calle era total. Nadie sabe, cruzarse con ella. No porque la conocieran, sino porque sentían algo en el aire. Lago invisible, pero punzante, como si el espacio, que la rediba, estuviera electrificado. Como si su simple presencia altera la geometría del mundo. Sus pasos eran suaves, pero cada uno dejaba una huella en la atmósfera. No había ruido. Solo su sombra deslizándos por las paredes, estirándos como un presagio frente a ella. Las luces de un bar iluminaban la acera con neón rojo. Risas vasos música. Gente olvidando que existe un bord entre lo real y lo invisible. Ella se detuvo y algo en la atmósfera del lugar. Ado Igar, Combado, Il Valdo, Il Valdona. Del mundo, entró nadie la notó al principio. Pero cuando cruzó la puerta en segundo, después, varias miradas se desfiaron hacia ella sin saber porcho, no por belleza, no por curiosidad, por una incomodidad sutil, como si sus ojos fueran demasiado nítidos. Se sentó sola, no pidió nada, no habló. Solo observa, y hizo basto, primera vez aquí. Preguntó una voz desde la barra, ella giró la cabeza, lentamente. Un hombre de barba, desordenada, sonrisa confiada. Esos ojos que no han aprendido a medir, concia, y ella no respondió. Solo lo miró. Con esa, calma cuya, no era humana. Con domino que, nacha desde, dentro, el tichabio, por un instante, algo se encogió, en su pecho. Pero volvió a intentarlo. Puedo invitarte algo. Silencio. Dot. Ila no apartabalos. No reaccionaba. Solo lo observaba. Con una quietud que lo desarmaba. Segundo a segundo. El hombre río. Incomodo, no hablas. O estás jugando, a ser misteriosa. Ella entrecera los ojos, apenas. Ruta mínimo. Pero él, lo sintió, como una precio, en. El cuello, como, si, una, soga,
invisible in Pesara, Asurars, como te lamas. Insistio, eso no importa. Respondio, ila porfin, su voz, ira baja, sin emotion, sin melodia letters. Era una línea, recta, atravesando, el ira, el ladeo la cabeza. To-dos, TNN, NMBRE, ella, no respondio. Segoyo merendo, sticuel desfio, la vista. No heirs de aqui, verdad. Ella se inclino en poco hacia adelanta. Acta. Su rostro, en aquelto entre sombras, pero sus ojos. MS visibles que nunca. No soy de ningún lugar dio. Why sin? Embargo. To-dos terminan cruzandos conmigo. El hombre tragó saliva. Cher quieres. Ella sonrió muy levemente. Pero, esa sonrisa, no era humana. Era un recordatorio. Como una nota escrita con sangre en el reverso de la mente. Quiero que digas escondort detrás de esa sonrisa susurro. Quiero que Myers como yo. Sin. Parpadear sin escudos, sin mentiras. El hombre frunció el seno, desuda no. Se movió de ti, ad. De tu voz. De tus manos. De como tiemblan, aunque intentes, pereza, tranquilo. Blas, pero no sostens, la mirada. Yo solo respito, lo que no se quiebra. El ambiente cambió de nuevo. Otros en el bar empezaron a notarla, sin queer, como si sus pupilas fueran amains. Como si su energías arrastra, sin permiso, lo se puso de pie. En ese instante, todos guardaron silencio che haces. Preganto, el, ahora cantono, ms bello, ella, camino, hacia, el. Despacio, no como una amenaza. I no como una. Verdad, que ya no. Puede, pus. Se detuvo, frente, a él. Miram, dio. El, lo, hizo. Lo, que, vio. No fuan rostro, fuan abismo. Pork ella no pestuiba, pork no dudaba, pork ya no tinia. Espacio para el miedo, yl. Lo sintió todo de gold. Su vida, sus excesos, judo pesando, encima. Trato de mirar hacia otro lado. Pero no pudo los ojos de ella lo sujetaban. Ahora, entiendes. Susurro, el, asintió. Apenas, ella, lo, sostuvo, unos, segundos, ms. Luego, simplemente se dio la volta, cruzó el bar sin mirar, en 80. No lo necesito. Los ojos que se cruzaban con los se apagaban, bajaban, se humillaban, al salir. El aire estaba fresco. Había algo diferente en su respiración. Profunda. Conectada, porque acababa de comprobar algo cuya intuía. Su mirada era un feltro. Separaba lo falso de lo real, lo forte de lo débil, lo que vive de lo que sobrevive. Ya no necesitaba gritar. Ya no necesitaba car. Y la dominaba.